twairani naende semo ya kabere yo moroberio bwe byegwa abyito aigotore ime ya kitutu cha North ria tirimba rago kegogi aiga twachire kwa moro mugaka Vic na twacha ko nsema ntangani na twachaka no mugaka okando aiga asa korukunga kegogi Calvary eyeto kwanda igoro ya kegogi Calvary onere choir master ya kegogi Calvary chevole mwabwate 21 alafu chire video ni irenga ni nyechioka twakwariganirie asenchera erengi ya kingimankuru kwa MC Fastborn monyo namba 19 seitonya ko barisomo wako mutanya mamu ntakuru ku Florence bunari nincho mumwa mutigu shingima ko banda se radio ya Getembe FM 102.7 kuchakala chinsa 10 mpaka nsema ya maragoba the master nincho yoiga ime ya Getembe television abago Getembe FM rero umurubingo konetera niko korukunga ebyegwa byaito twamutalire mugaka Vic Migiro obamu banyite mno kando ekegwa nkira nanda atotebya aria ngocha turase ekegwa ekira kinamo tutara kwana igore ekegwa kyo gotera keria Nyasaye amwet ine mwaka Victor mwaka Vic naki okochaka mpaka kwa Rosio gotera okay otera otete ko rigentora ra fundisi ngo Rosiga ewe kapakurangire kwa Nyasaye onyoro muito kerigentora anda sukuru uko obudisi ngo jakora se gotera so cha egitora bundisi kinande sipope wa muito na tomanya tokobwata lakini gotera kapakurangire egera eto kubu kasasita na litokonyora eko yanu ya sauti irigo changa ni sauti kontenga poka ke okita ochote poikanasa irigo kabisa lichete igai aje popora sakane karamu wali bitanze wali rika irigo giri onye ko bwate simi uri dap uri ga orare sasita paka satis sasita paka satis onye yogi ndijeti nzecho iko eti kwa bakatero ayo kuno no ko bwana kumbuza ase kegogi Calvary litanga ni ntaragenda ko boli na tete ko boli kanisa ki okogenda gwashiriki nje kaza ushiriki ni maiga imwaru ko ngara ko PG ora ko PG nondo ushiriki nki otarogete kwaya ragogo PG kwaya rago bi kwende ke kwaya no kwaya ni mungano gete ye abantu barwete chikanza bali toka form ne ekeombe gete tokabe kama taba PG mbara morejo na ale me yuate na wate marna tambara no mo sidie na rengo igo tokongana tokari ni tangan ni tekira irabe ilme ka bakego Calvary yes na kibono ba gochora yo kabo murayo no ngisinche ba mayetenga ndi bwate biyewe bakarasi nginjo kubinde gitango terande ngo kombosile tibaganje ngabona naye no na ndego jochorun koyo yani kae bunga gendere bona gendirigas yenka nje kombosi chekubiya ngokochinde watera ni ndo ngokole byonse byonse pieza nya music ne tena na maega mumura na roro ko bundise itegita akumukana mugakora recording ndibona kwacha kwaika kwa nyoma okay nyomo ka tu record ti form yintanga ya papa salama yes kanyoma umwa ko yunande umutinyi kum kuruose kwaya no you know yo anga kinene ko terali no terani kuruase borwani bwa lakini ngamu munyuma nanda aka telefoni mu okamata injuko cha teranga na anka ganto tera wa unandi wa umwa ko okay na mona bakale he wona tele bakale kigone kwaya ara njena bana batel barabons wow konya tinde kire iboli ere kine bona kiwe kire gabo onti atome mwanaki okugwet abana mangwete umwana mana na ngo moiseke akatere bakumsana na Kenya kachaka kwa
Aitaka kwa. Paul. Tira bana batatu. Paul. Bachokoro. Yarenge wa bagacha indi bagaita na gacha to tara kamba genda agakwera mate na mutire ketaiga. Paul. Omwana kabre nere angwete pia no mo sekenere. Musike kini skarake. Yes. Skarake yenze. Iwombi yane no motel sana. Omwana got tato no mumuro hore the university ajatun. Etadia. Yes. Take up Kobugisai. Akogeta. Equipo dia Kobugisai. Wow. Oyo kana nerane second year asinda Bulire University. Yes. Mahali University. Yes. Era kokolongi nta an chetena mangana jisimi tajit Korosa mangana jisimi. Eko wabata bono kora ngane mangana IT tajit mangana anjit mangana muziki mon. Ine omongino go somurugyo. Ukonyara go compose gotera. No, konyara go compose. Agotera. Ago solis sana. Chinga kinchiroro rago tenga tutatika gotero mwaka. Ya. Tigitora Kiano nyeni kormaiga etu akabo kinera sana ni sadisa. Obe. Ontongirita lichita chialing. Yes. Ora mo ontongirita naro so. Kwa matengerio giri achiro mongne mo. Na ebone mesa. Yes. Tualika. Yes. Ejo kaisa chienda. Parara. Ya bawo anjan ina yalingi. Okay. Wow. Wekera bonega. Matero ngiao konyire. Akonyira satambe sengije sansini. Sansini. Amen. Ya sansini mano rigire nkara bakora muntu nasini. Abana bonse pare basini. Mano kakabere ni skari. Umwana gatatu omurane university. Umwana ndo mokere university. Aba pachokora abangina tikiti nyasaga cha kabayo mukibonsi batatu chizi isikuye yabanich. Onsi batatu botaba baka Bakurisku. Pakegas. Wow. Kokoro onye fo bagadi university ngumbu onyegas ne bae. Yosio paraka. Yoni paraka ku. Wetera sogotero. Ade korangiri university na usima na china hegelia bantu chia kanunguru kana mambuga nguru kore bomacho kana andi nju kwegelia bantu yes twikwayo igol ka tio nasini wo satambe sa ningaye nayo re togerie gusinkwa ya kio re togerie gwekora gwatebere nkorangeri guri monto kio gwetogeria gwatanga kinga inche na watnyare koboko nero chire uchimutunya sawa musini umusanare magura mwangaso kurunga Evans Njoroge magura mwangaza magura mwangaza oninje egasi ya for mwitangani yes paka saigit okay nchina mo chita ngamu fundisikire genta are kona kire na china mo rosia mate amu bugisi na bugiria watani jinatera kira na yagenta tabisa okay oyo nde Johnny Ageta ngushikira twari Johnny Ageta kushikira twangi Johnny Ageta no yo terete matorora konyo mari konyo mari ngogere ori kushikira twari ngisa ngochara ngika on teres na kenana ya bwate na kwa modelis wata china modelis iwan fact kushikira twari na anta sa yando yonde abange sana munaba abantu abangina bagira ngombarura ndoko mata bo basimbaro mamacho rakinde sangi ngo konyake njusuka herasira ngono ndonga nimbatai uke eke witaringa sibari Toina ne maiga kanisa yao ya Ragogo PH muchango kio kore toro igore kwa mangana ikwa okay Ragogo PH ni mbarekariti amatera kifoli mubire ichi kanisa asengi yani nizina kombosi nkaba koja nkaba studio nchina bugeti ngatera kokirege ntunche kwa kifoli uchifoli mubire okay igore ya wekera bono ngamba ndrete wekera bono ndrete mbacha bagende ndiya gata ekwa ne ronganjite sana ase morobeli ono koro kumwe kurirane ogotera ngochako gotangani no kwa ebios PAG
ukoro kungeira yo muruti kwanya kwande byosi ebyosi no maite ekyabu porangiri ni record tigita okay ngakita abyosi era ngakibara katina nala alengang igori nyayo chira mbi gatera otera kwa ngoro nganje sane kero monto akwanire gento kusenereti akwanire kiange chiri ngo mutebe ngatiga ko mwango ko kwana yato ayo tamanyete otera kulindi ni gwagora otera kuno kungaini sa otera kuliko chiete sukuru ori kole asia forum ya mana gate ya 19 forum 19 toba mwango kwana yata kolengeti inyora yenogero nyole mechando inyora yenogero nyole mechando naenda yenogero watania wange naenda yenogero watania wange batero kuchete sukuru wancho moligere nyatura igo batero ko nyatura korora genda ngo ase YouTube channel inte tabona igo mwako yatotebi YouTube channel nororo kyagara bonega umwana na wateba mwana na roro ero tanchite mangana muziki ero wajite nyago batabata gisimi kwe kanaka manyeta mangana YouTube channel ine nore YouTube channel inde YouTube channel na kyukwero koro montori kinga Vic Migiro songs na Vic Migiro nayo ko manage ni yo YouTube channel ni chikotatika wana telebiye kya kendo chingambiye kya ni kero ya haki wiye biru ko ya chito singa ki kenya yaro chakini enero I promise you mwancho moligereria eginerega egatia mangana ali togo chikomokonya and I promise you nga muna YouTube channel yae ego chakemeremo tutaweka video yake ye chidage kanone daike ya moyo kabatamana ki oiranira ase video yae ego se YouTube channel yae alafu momo subscribe kamuranche kera murarore video iri yae ntanga ni mo subscribe ororo alafu momo bwate sie mwako yoiga nomonyoro goseni gugwetera asare onyore no moroburio korokunga ebyegwa byaito gwetera Asegetembe television alafu na wego asesemelie ye YouTube tole YouTube na wego Facebook na wego asesemelie ye television channel 38 wetera Zuku television app yeito ensemelia ya Google Play Store na bako nyara kotonyororo download app yeito wetera Google Play Store alafu onyare ko install aseti simu yao orore merebulite yonsi PM menge elia waeteirwe nero gose akaratore live bakono ka the top ranking MC Fastborn mutangio Florence munalia monyo namba 10 na kianda to kuneke minero Natsikia weke kuba aye yonito yansinga etabire aye nyora yansinga etabire aye nyora ekeninga etakere aye nyora ekeninga etakere nyora yezegesicha Iritalia nekuru kwa Vic Zablon Migiro iritaindi bako no kando no ada somo velio bwebiegwa Asegetembe TV ase MC Monyo 19 autoka asego mbarikiwe sana